Khana nirbachon ni pholafol ghosona wngnai, phung 8ta ni simi khana chengnai. O result ni pore chini Ganadevata jeta rai rimani, chwng chini dol ni wngwi chini karjokorta jara, borokni thani chwng ekta koimung narwkna nango. Abo wngkha result manmani pore kuno rokome samung sitra kebo tangya twi, abo dolni nirdesh, chini rajyo president ni nirdesh, je shantipurno poribesh o chwng kwplai wngmani porebo jate poribesh nosto wngya twi, joto tong kwchangni bisingtwi result no manwi nana twi. Karon chini o hasteo jeta shantipurno poribesh tongo, abo romwi narwkna nangnai, ebong chwng chini hamkraino chwng khaina nangnai.